Biamuno sana bagusimu pia simoto tengerete kurwa na akire biamuno sana so kwereshinga kichino kubwati mu kwa times ase a content to koraga iga dero twa nyore ne bahati sana yokonyora no mheshimiwa an MC from Gusii region mheshimiwa biamuno sana so kwereshinga kicha weka kabisa nako kikusana the first time tu emerenti ya engelimo ena boko nginyora Kitako yore agilane to kwali. To meda matanga na Nakuru. Nakuru. Aliyo nyachai. Ndiyo chai. To kamanyana. Katagage. Nako kresana nga you could remember me. Ambia mono. Bueno, first things first. Kake introduce ando bako manyerende. Marieta ankoro ko Steve Arika. Ndo mwamsewe wodi eveno so muntu wako bako wabantu bayibeno Iveno wodi iveno kutoka Nyaribari Chache Kisii County ese ya Kenya. Okay. Biamuno sana ndo iveno biamuno mugambe mubwate no mia tiande beke marera tiri ko ngenere na boire ngubwati no gukwana ne bintu okora ndoje ngakwa ko chakobana ne gavana ya Kisii County angandule byake wano maite bibiro tankare yene kase bibike bibike yero bi bono dragendare dero mambina receive sin kuroso mfanya kazi wa public service board public service complain the issue ya marupurupu abo yo wakano timetio se manyole complain ne GMCS no chikombre ninko bachiro okay agine procedure nero chikobwatu into na MCS to receive complaints okay tatige kerwano montare entre usina assembly atende nora arike in official document na litoko bwati kyagera totengo muntu wageresibi chake kureact. That's true. Angakira ndo naigunga no baba bwate sana wewe soki siko probably na kwere kirengeli na ki public service board na vera tole issue ya marupurupu last year baba public na batara public board mbona rekolika ne rekolika ne bwate kirengeli wale issue but them could reach out ya vera kon so na bo just onyole kirengeli likyo somewhere in between kora nyoro opportunity na bakokonya na timanyeriti yeko gara ni mate no nyine public service board chairman Jose Awegas and then Mausa yes na Awegas deputy governor Nero governor Naro okay tinda kagera nga yaikira au lakini rende igasinere to kora na engineering bwatenga public service board ne bwate mechando mbeyore bia muna sana mo mheshimiwa ndetu kura kwa nebona mangana ukonsana wananchi wa Kisii County asa magendero so far projects mukubwati che Kisii County na GMCS gonde muntu bako bwe dieve no okay lakini rende na inde gonchori randa Kisii County rande turi chiward merongene na isanga ni 45 bono mono kiro muntu na bwate bintu bya ya magendera ko bwate kurwa sako tenendera kiagera buna bono kwa mfano ndwete ibeno tingo chaka ko bwati ngange wa magena yogo chonga altabaga it is true tingo bono nande gasi chiga tarito ko bwati chiri cheito bali batete meremo ndabona ba ibeno nabagonte bintu tegete paleye tensoke yega njena yabuguri amaramikali yabo kwabike budget alenta narabikire budget arafu ne county ya manyabokora okay so directors ibeno now that you are a representative korwo tweresangu na kimoendrete so far asense mokiki yakogera magendro generally yabananchi gale na manga asechipara na kimole so far asechipara konya gotigera tore kubatana ne county government okay asebona ga Kristi ntori ali asitwa chakerete konya gotigera tore na onye challenge ero yechipara ngeibere chitaraera okay baranero ya kurukerera gende gucha nero konya tetero magabana tuwat siere tere contractor ya echichibesa lakini traje sai okay ne pare nero kurure msiani kogenda mpaka Rikendo nerete abananchi mechane menene okay igo asichipare chibere na chichiri chibwate muskusko bose chitamtam ja ndo complain lakini ichinde chiro chinya
nabono yekogenda gesere chigosoka inani bantu bakolire public participation para nero ekuru nyebisabo genda nyakibako primary para nero ekuru ariamasese chigosoka nyantrago igo asense moye chipara tugenda tokore kiagera na pala tari korosire mugwatiga ekogera buna kwarosia nitagete chibwate some challenges tugenda te wa county na bokorosie para wanyora gari yaraterire balemire para amali balanda kumnyoke para naberego yarimura abande bali bagocha makara batari gochimwabo baticha majira ne para that's true tanda te kolinga solution yoko maintain chipara na totaranyora kera kwale mire para maintenance nero takere gendada tobegete proposo abantu bali kubuna dikale onta kunya kurubura makarabati kunya gukore para ebintu bone lakini rende na inde think na nene chipara chinana na chine account na rata na ndia save no ntubate para ye account tubate para ye governor tubate para ye president abantu baibe no chipara chonse mechana chipara nje wako eko bwaje mechana zina kwa mechana zichekwa kegera nchomu wa krishi nego video ina usomo gaka akate pale na ketara rosu cha koma resa ngaya ye ni umujumbe komanya mangana komanya tagukera mujumbe na yanyora ende ibeno ne members rache benefit national government wetra somo shimo jana para chitungu be kuchirerana una nero kunya pisabo kagenda matunwa and nero kuru ibeno so keriandonga nero kuru birongo nero soke nyantrogo nero kuru nyantrogo gende kabosi sende material igo ebintu mbire pipeline na ndo burabu waro kanira rio morio at the end of the tunnel burabumbaro ngwiguvia sana kera ngwigwa chipara chikwa mention chiri in line chochi korosu ekina kitoka netigusia na ki devolution ya chire do mai na ki ya chire ibintu bye kijiji birorakane ehona tinya kitali abantu complain bara malioko sana na chikwa gachwa chatika tabatu malioko ibeno na ki situation yera ibeno nero maitu na bono malioko tuwisana kitali challenge sinchiro iko nona abanyagitari baiseni asinyagitari chiro twagambite buna assembly na wetera no mugabana bono iga ya advert nereremi tuganyite short resting abanyagitari bali kwikiagera bakete that is true that's okay buna ibeno tubate chinyagitari nya tubate dispensary ya Nyamanengo jabate some challenges twabekire primary ward na maternity twagora chima shini chiare metenjero bono igo mwako yo ngwagaja tore Mary ward nere take ko rwa alafu negenda te kurwali ntobwate Nyamagwa no Nyamagwa dispensary nero kwagaja tore ekoroba Nyamagwa SD that's great dispensary na indi aso mwako yo eta tuanye register bona serikali nero na be register that's great tubwate rikendo contractor nere sai osene ire une wineti award yokoro si maternity igo nero netara ke site lakini contractor nere award nero na banyagitari mbare mete abara mparo nane tubwate main eyero ere before ibeno hospital nero itakeire abuna no tobwate korosia KMTC asa banyagitari bagocha abana bagocha wanafunzi twagachire kyagera ase KMTC ere ensemeno outpatient ya nyagitari ere kwata n'abantu baibeno ne government ne serikali ya county twagacha ase outpatient bacha kumanya gocha compound yet keru KMTC egere yagache nyumba ne yagachire eganyite ko runtu agamba no mushimi wa Saidi jana problem nere yarengo contractor yarengo mapema ikara agende court ikine kyo nkiare te court
bono ya approve baganyete ba vekire aside 20 million chigokora iyo nkoerere bwango igatari meganire ngwa suno kanyangao njengo igubi yakere ngo yundu nibiko kwana na mariogo kwaboria challenges njiro cha mariogo na bono ibeno mono emuchando tubwato monene tali mariogo yenyekitari tete koligi ne kitoko ke yuborweire ntosaba mariogo Ejero bia akyo konyora mono tokobekera medical camp nyinge abantu basomiwe abantu bamanye obuye bokwegwene mutakagwene tiri ibaga akonyebeka borere kasaraire kwanyora arosere dichinko koisi chingo kagitirire gicucu nalibona toko mumanye natakera somi civic education amanyu ya bwenet werende kwa bwenet ne yigukolenda kabisa emechi nerokonyora mekebere gesiri bantu baite baba te aruse mekebe chungu no chucha cha biare dagaiga that's true nande ngwa kangambia mono kyagera ntobwa tenande edit promoters ahuba iri jukumu chigete bako lenda bande tego korega sengia na korra onye no rochirwa muhamire na kibago kora kyagera batenga profession inspector tanikiwa igo na malio krato krengo chale na ya trato ke kyagera kuisanikia borire bonsi tagresi that's true kitubwate naibeno tubwate nga medical camp chichichi nyinge abantu basome which seminar cyaba naki togokonya keya marwaire kanga bone gente ken togokonya keya marwaire kali naki komenta maliogo chinyekitari that is true yeah egendo kyango nago kira ne medical camp echo bono any program here county government was now organized through other organizations no manon through other organization kwa tebrinde michandero manja mwa bwaterana ichine chiro buna bono nto bwate tarachambiri vision ande nto bwate buna bono yeyere motu iko chigo cha bwango iga bwango sana baronya banje tengo talenta wale medical camp na wasi singo chere yara medical camp nani ko bwaterana tori na inyagitari yeto re 6 na barabungo party na tori ye kogera ekera bago chana barabu ko chabale na banda bange nani ko ranyoro tori na ange mwako ya mwa edri to na medical camp Siko, Texas, ngo bajite bakara ramangana cervical cancer, asensemo yabaswati. Yurubia. Igo bigane bintu mirobelio igenda takagenda. That's great. Abuaro in fact kurukana nanga igurengana naba saba health kutara balenga aba agriculture bagiria abantu amangane chombe igo kerangu igumo chaka medical camp Kongole sana. Asante. Bona gitu akwa na mana malio tiambata ni na kisi level 5. I think linya gitali juero mubate concern no nini buna CMC mugane tikora kervia. Tima level 5 maitene crossover. Ande kero monta sinyere usenkorinya mawa. No koleto. Abantu ko va kyombu useibe no kuruibe no alentu level 5 6 8 nale kuboliga. Ase level 6 yeto. Enga kinero tu abate problem CT scan. Ina confirm it at my level. Ndale mvurengo mba seba kalete CT scan nini? Mbara mate binte binolente ke ina ngo nyolo likubali abaire. It's true. Kya grande ko nyora some challenges. Ane chikamere chindiro ko nyora nga. Chitaiyo. Okore ko di sauti taiyo. Mikwanyora network ya. Na verego. Challenges nchiro lakini rende bali ba usikanete. Mbagenda tego shughulika kare scan ya bodi. Bategere nyine bunde koroswa, nyine kogoro na barabo bantu barabo bate responsibility. It's my request on yekera yamo na mogo push ne county chibe na ivere sato because the population ngaite go chanene. Population ya nene. Na ndende na experts mbaro. Experts mbaro. Bako ligere mangana. That's great. Njene libna bono wate brenga scan ya mento. Entubna oversight. Abantu etonkoira na bala mangana na kitoko kwa. That will be fine. That will be fine. Aya nena maliogo ngakete na cheto orongarra the pharmacy ra nenge terms of size meaning amaliogo chiona aro na make
aro timeti ose mwanya ko mono buna bono kisire 5 to ya Mario gata kere gocha abaga nuguchi chinyagitari chinde chinga alia gocha manga go baga akogenda chinyagitari bona chizana chi dispensary okay chirebo 4 abumbia timeti ose ngubole mane stage ya Kisii County Kisii Town ile swali lote tukobo sire na bokuboli ligonsinya na hoteli asinye linkoira neri la hoteli ni tigaro ngakembia mono asenaro yabwate bitongo yali mugete chikabro charweto unali soko swera batindo cha exit bado ndobwate kolmokankoro timeti ose manyore complain you as a Kisii County government we say who is in charge of this stage here no ndobwate manager ya Trinity municipality okay na inchego ninde ni charge no, because ekagara ntori kwanga responsible abo arona avere jaga kuteka ya gararo charge bona inche ninde ni charge kala nindo oya tayo na bongora asan ya that is true kagara este cheri njale mogete yons korogoroga bakali mutaro renge chuma njabeko bona macha nanyoro achanero bono contract tracha second phase etabuki nali mate kegera nande bioskimbiro yari kwaga twali mate yari no mata gole tali akolite ni woreria irabaliria abatalamu batali tikugo gache ko bali kwanyuka okay igo bono process negenda that okay kegera changes chinchiro tatigarende maite no ibinto to kwa gansirimo that's true kera no yeso nyasayo munyene kera kitiko tongese na bwate chinguru choko kwa ibinto litukerimo lakini akabibanga matuko saba akabiyama tukosaba ke kolekane ke iga kubagana musunteno murabu iga bakagacha kwikasa agotoma agotongada barakaranga tiamu mende kona katana kuli tikantemuke daisi igo hande duration ya constitution ya Kenya tatabatinga go kwegwe miaka 5 kaki onye tura koro yomo oyo kabiro yo gatatu oyo kani nande no onye togo kora 5 nanda chanero kurana saba na inchi batenga men ekero wa kola ko tenga ki na kolreke pono na tagenda rochuma yebo no igo bono chir podcast intagenda te korosele igo ta positive go se no ndo ibe no nimete baroshe podcast aginya ya nangu igwete tegalimbe to konyara komanya it is true ekyagara na bo chitachiri ekyagara kana batabati ingari bagamba sabere binto limyaka 5 yebone 5 nere toguchikokora tianya sako konye in your endeavors egera at least report card ichiko bengia fununu nero ya expand Kisii County town stage akana rolenga chikali chabe chinyinge sana busonga nero kwanza no ni chiro president njacha bara ku matali se chire bonte koroswa abantu baru town no ine chigali chiga chomo changa sikotenna asinara uchwente ko koirwa na alias prisons goto bakataba ngabanyenganyi egere bagacha affordable housing egere bagacha affordable housing